Tallinna võimlemispeo lavastaja Ulvi Mägi on seotud üritusega juba aastast 2004. Tänavune pidu kannab nime Mine metsa. Lavastaja kinnituse näeb vaataja Kalevi staadionil kõike, mida ühes metsas olema peab. See mets on ju nii salapärane, et tegelikult kõik need marjad ja seened kasvavad ju ikkagi õhtul. Ja mis see öö seal metsas kaasa toob, et ka seda saab näha. Peol lööb kaasa Saksa gümnaasiumis õppiv Franzette, kes peab lugu rahvatantsust kui võimlemisest. Sinilille kava on selge ja harjutatud üksjagu. Teisipäev ja neljapäev koolis on see võimlemisnugu tundis, me harjutame seda kava. Kokku ma nüüd ei tea, aga... Aga sulle meeldib rütmika ja liikumine? Jah, see on väga tore. Mis seal toredat on? Seal on erinevad liigutused, mida on väga lõpus teha. Ülevalt puldist antakse käsklusi ja muusika hakkab mängima. Väikesed võimlejad tõttavad uude joonisesse. Vahepeal aitavad õigesse kohta viia juhendajad. Kindlusrühma juhendaja Katre Merilaid on pikalt seotud rahvatantsuga, ent võimlemine pole talle samuti võõras. Lapsed on nii valmis, kui nad olla saavad. Eks platsi peal tuleb alati uut ja huvitavat ja närvi sisse, aga valmis nad on ja elevusega nad siin platsi peal ootavad oma korda. Rühmade juhendajad on hoolealustega rahul. Kavad on selged ning liikumised paigas. Et viimase hetke mingid sellised üllatused tulevad, aga kõik on siin platsil õpitav. Kuidas lapsed kuumaks köötud väljakul juhendajad ja lavastajad kuulevad? Nende jaoks on ju see põnev. Sest temad ju alles ju on võib-olla esimest korda siin Tallinna võimlemispeo nagu staadionil ja murul ja alles õpivad seda märki nagu tunne. Pidu läheb korda, kui meil on rõõmus ja suu on naerul. Tundkem tantsust ja liikumisest rõõmu. Liikuma peab ja võimlema peab ja neid entusiaste ja harrastusvõimlejad meil on. Sellest on ainult suur rõõm. Tallinna võimlemispidu rõõmustab vaatajaid 26. mail Kalevi staadionil.